Hey, this is your daily dose of internet. Let's go. Hello, everyone. This is your daily dose of internet. Hello, everyone, this is your daily dose of internet. If you've ever bought an apple from a supermarket, you will notice something interesting. Take a knife and look at the wax that falls off. Auf Kerze angelehnt, Chat. Auf Kerze angelehnt. Apples that are sold in grocery stores are dipped in a layer Hey Adi, di Brüetsch isch mi Lehrmeister. Maschallah! Mi Bruder isch di Lehrmeister. Oha. Of edible wax to keep the apple looking shiny and fresh. Hätten Sie gerne Äpfel oder hätten Sie gerne Kerzen? Nehmen Sie einfach einen Äpfel, dann haben Sie gerade beides. Bro! Geiler Jump, Alter! Ist der ins Auto reingekumpft? Auf Spiessle angelehnt? A kangaroo jumped on this guy's car and broke his window. Ja, ich hab's gemerkt, aber merci nochmal fürs Sagen. This person can do a really weird trick with their belly button. Also das ist wirklich mit Abstand der weirdeste Flex, den ich jemals gesehen habe. Kennt ihr die Ballon? Die Ballon, jeder Ballon, den man so aufbläst. Der sieht genauso aus vorne. Da könntest du einfach reinblasen und dann würde sich der Bauch aufblasen. Alter, das sieht auch aus wie ein ganz kleiner Penis. Also ein ganz kleiner. Aber weißt du, geht so zu Leuten an und zeigt so, ey yo, schau mal, was ich kann, ist im Fall übel geil. This cat really wanted to eat this potato. Морти, куда? Куда? Отдай. Да, блин, Морти, отдай. Отдай картошку. Отдай картошку. Что ты делаешь? Kartoschku. Ich habe schon immer gesagt, Chat, ich habe schon immer gesagt, Katzen sind keine guten Haustiere. Und ich sag's nochmal, Katzen sind keine guten Haustiere. Зачем тебе картошка? Зачем тебе? Зачем тебе картошку отдай? Блин. Yo, Pudgy, how you feel about people saying you sound like Yoshi? Yo! Ski! Okay, er tönt wie der Yoshi, aber er sieht absolut hässlich aus. Sorry, ich kann einfach mit Hunden und Katzen nicht so viel anfangen. Es tut mir leid. Poor guy couldn't get inside of his own house because it was so icy. Here is our ice tester. Piep, piep, piep. Hat der. This Ja. Moose got stuck in some ice, so these people stopped to help out. Ey, wir sind in Kanada gesehen und haben die gesehen, gehabt, die Moose, also ein Elch, absolut drippige Tiere. Die sind fast so groß wie eine Giraffe. Also nicht ganz so groß wie eine Giraffe, aber wenn man neben einem steht, hat man wirklich das Gefühl, die Beine, ich glaub, die haben längere Beine als eine Giraffe. Ist auch am Viben, Digga. Yes. Imagine jetzt, du echt die Leute angreifen. So, danke fürs Befreien, aber jetzt tue ich runterfetzen. Es sieht ein bisschen aus wie der Dude vorher, der in sein Haus wollte. Oh. Elch finde ich schon viel besser als Katze und Hund. Aw, he can do it, but you have to give it back. You have to give it back. Give me the egg. Drop it. Nein, der macht's kaputt. Aw. Nein, nein. Oh my God. Stop! Ja. Ich hab gesagt, mit Hund ist nicht zu spassen. There's a cool website that shows you the actual size of countries. You can easily fit the USA and India inside of Africa. Greenland might look absolutely massive, but it's really not that big. Oha. Russia might look huge, but it's only a little larger than the continental USA. Ah ja, ist nicht so groß, nur so groß wie die USA. Das ist eigentlich mega klein. This deer attacked this inflatable snowman. Aber Wie greift der an? Er kommt einfach drauf. Aber besser als eine Katze. That's the end of this video. I really hope you enjoyed, and I'll see you guys again very, very soon. Later. Later.